Sidang kasus uang palsu di Makassar bikin heboh. Hakim tercengang saat jaksa menghadirkan mesin cetak uang palsu dari Cina. Mesin itu bisa produksi uang palsu mirip asli dipakai para terdakwa mahasiswa UIN Alauddin. Hakim sempat terdiam, mesin itu bisa mencetak uang palsu menyerupai aslinya secara massal. Sidang akan kembali digelar pekan depan untuk mendalami alur distribusi uang palsu.